Oke teman-teman, jadi proses penanaman sudah selesai ya. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kita yaitu Petani Polikultur. Nah, pada kesempatan video kita kali ini, saya akan membahas tentang penanaman cabai di polybag yang waktu lalu kita buat ya teman-teman di video sebelumnya. Oke, kalau gitu kita langsung lanjut aja. Oke teman-teman, jadi di sini bisa kalian lihat ini adalah kayu yang sudah saya runcingi ya, atau bisa disebut tajuk. Ini fungsinya untuk membuat lubang pada polybag ya. Maksudnya lubang di media yang akan kita tanami. Jadi seperti ini teman-teman. Nah, kita buat lubang dulu. Seperti ini ya. Nah, untuk kedalamannya itu kurang lebih sekitar 15 cm ya, 15 cm. Nah, kemudian di sini ada bibit cabenya. Jadi bibit cabenya itu kita lepas dulu dari plastiknya. Nah, seperti ini dia. Ini awalnya ada plastiknya seperti ini. Nih, ini masih ada plastiknya, belum saya lepas. Jadi kalian lepas dulu ya bibitnya. Kemudian kalian tanamkan. Nah, seperti ini ya. Kalian tanam, terus kalian ketutup. Nah, seperti ini. Oke, lanjut. Kita tanam lagi. Oh ya, sebelumnya ya, sebelum kalian pindah tanam, itu lebih baik kalian siram dulu ya media tanam kalian agar basah. Jadi setelah benar-benar basah, baru kalian tanam cabenya ini ya. Lagi. Nah, seperti ini terus sampai selesai ya teman-teman. Oke teman-teman, jadi proses penanaman sudah selesai ya. Alhamdulillah semuanya ini ada sekitar 80 polybag atau 80 batang ya teman-teman. Nah, mudah-mudahan penanaman cabai ini bisa berjalan sampai seterusnya, berjalan sukses ya. Dan teman-teman yang ingin tahu perkembangannya, kalian bisa ikuti terus channel saya. Nanti akan saya upload bagaimana perkembangan cabai yang saya tanam dengan menggunakan polybag. Oke teman-teman, jadi itu tadi adalah proses penanaman cabai ya, khususnya jenis cabai merah keriting dengan media polybag. Nah, buat teman-teman yang ingin tahu perkembangan selanjutnya, jangan lupa untuk subscribe channel Petani Polikultur dan nantikan video selanjutnya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Petani Polikultur.